Halo, bertemu kembali di channel Liga teman-teman semuanya. Kami hari ini jalan-jalan melihat pesawat yang sedang turun maupun yang akan terbang. Nah, Rija Al-Ghazali main-main ke sini bersama keluarga. Ada ayah, ada bunda, ada kakak, ada sepupu, ada tante, ada om. Semua kami rame-rame menikmati hari libur ya, dengan pemandangan latar belakang daripada Bandara Kuala Namu yang berada di Kota Medan, Deli Serdang. Ini kita lihat pesawat Lion Air yang berjenis Airbus sedang turun berlabuh di Bandara Kuala Namu. Nah, ada pesawat besar ya pesawatnya teman-teman. Nah, ada pesawat lainnya. Kita akan melihat secara bergantian pesawat-pesawat apa aja di jam siang di hari Minggu yang akan mendarat dan pergi. Nah, ini kita lihat pesawat apa ya kira-kira. Mari kita lihat ini di dinding pesawat ada tulisannya. Nah, ini adalah pesawat Batik Air. Dia akan pergi, teman-teman. Nah, ada pesawat. Ada pesawat. Nah, kita lihat pesawat berikutnya. Turun apakah naik ya? Nah, ini adalah pesawat apa ya kira-kira, ada yang tahu nggak? Ini pesawat, mari kita baca di dinding pesawat ada tulisan. Nah, ini adalah pesawat Garuda Indonesia yang akan berangkat. Dan ada pesawat Garuda, hati-hati di udara. Nah, setelah ini kita lihat pesawat apa lagi ya kira-kira. Nah, di ujung sana secara bergantian pesawat turun dan terbang secara bergantian. Yang mengaturnya adalah menara pantau daripada Bandara Kuala Namu tersebut, teman-teman. Nah, ini adalah pesawat berjenis dengan nama apa itu ya? Wah, nggak kelihatan. Pesawat Airbus juga sepertinya karena dia besar. Nah, di samping sebelah sana terlihat tadi ada pesawat Garuda yang siap-siap akan berangkat. Nah, sedangkan pesawat ini dia baru turun dan akan parkir di Bandara Kuala Namu. Nah, ajak itu ayah dan bunda kalian berlibur yang berada di Medan ke daerah sini, seru teman-teman. Ramai, bisa melihat pemandangan pesawat-pesawat datang dan pergi. Nah, ini adalah pesawat Lion Air. Dia akan berangkat sepertinya teman-teman. Dan ada pesawat Lion Air. Nah, kita lihat lagi ada pesawat apakah yang lain. Nah, mari kita tunggu sama-sama. Nah, itu adalah pesawat Lion Air yang akan bersiap-siap mengantri di landasan runway. Nah, dia akan menuju ke belakang tempat ngambil ancang-ancang kira-kira ya. Nah, ini pesawat Lion Air. Dan ada apa lagi pesawat yang akan berangkat dan turun. Mari kita lihat bersama-sama. Nah, kalian sudah pernah naik pesawat atau belum? Atau sudah melihat pesawat secara dekat? Atau melihat pesawat yang berada masih di udara? Nah, kalau di udara dia terlihat kecil ya teman-teman. Sedangkan melihat langsung pesawat ini adalah sangat besar. Nah, ini adalah pesawat Lion Air. Nah, ini Lion Air teman-teman. Dadah, sampai jumpa kembali ya teman-teman.